Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws na, ntawm no rov qab coj nej tuaj mus saib Nyiaj Yeeb Kwm tus nyuj na. Tus nyuj nrau zoo kawg kiag li thiab nyob rau sij hawm tam sim no. Rau zaum twg ces yeej pom raug lawm xwb thiab na tus no. Kub ntev kub zoo kawg nkaus na. Thiab yog ib tug nyuj tawg loj loj kawg tab sis mas me nyuam nyuj mos mos tseem yuag yuag xwb. Coj nej tuaj mus saib seb puas ho puas muaj neeg nyiam li cas thiab. Kub zoo npaum li no na. Hais txog ntsia sab taub hau no mus ces kub zoo npaum li no na. Sab nrab qaum mus los kub yeej zoo ib yam na. Kub kuj tsis caws tsis nthuav thiab tab tom haum haum na. Tau pob tw mus dav zoo nkauj li no na. Ntsia kiag sab tav mus mas tawg loj kawg kiag na tus no. Ib tug nyuj tawg loj tab sis nyuj mos mos xwb na. Nyuj, hnub ib koj tias lawv tias muaj 5 xyoos rau lub 10 hli no yom. Ces tau 5 xyoos thiab 1 hlis na yom. Tau 5 xyoos thiab 1 hlis xwb tus nyuj no. Nyuj mos xwb. Nws muaj 5 xyoos thiab 1 hlis xwb na. Tab sis nrau raug zoo kawg kiag na, leej twg ho xav pom qhov nrau es no los saib tau na, hauv kuv tus Facebook kuv twb muab laij xov rau hauv na, los yog hauv Yeeb Tsim tus na. Tus uas nrau nrog Tsa Kwm tus na, tus no na. Es nqa ib kub ntawd na, tus no. Nrau raug zoo kawg kiag thiab na tus no. Tus nyuj tawg loj loj kawg thiab, yeej yog phab os, yog pub rog ces 1 mev 85 ntawd na. Zoo nkauj kawg kiag na tus no na. Nyob rau sab Nas Xus no ces tus no yog tus zoo nkauj tshaj plaws li na, kub thiab lub cev ces tawg loj ces tus no zoo kawg kiag li na. Saib nws cov rau tes rau taw na seb zoo li cas na. Rau tes luv luv li no na. Rau taw kuj luv luv zoo nkauj li no thiab. Los rau ntu no ib nyuag yuag zog lawm xwb. Tab sis mas tus nyuam nyuj no yog cov tsis tiv xwb na, tus twg tiv ces yuav tsum pom raug xwb xwb li na tus no na. Leej twg xav saib qhov nws nrau thiab no ces mus saib tau hauv Yeeb Tsim Kwm tus Facebook los yog kuv tus Facebook na, Meej Kwm Kwm na, saib hauv na. Yog ib tug nyuj zoo nkauj, leeg qhov raws yeej ntseg li no na. Leeg qhov raws ces yeej ntseg tau nyog kiag na. Soj qab saib yog coj nej mus saib nws cov yis, mus rau nws tej plaub pob ntseg tej plaub sib tshuam na, saib ho zoo li cas na. Thiab yog coj nej mus saib rau nws cov tus ko tw thiab seb puas muaj cas na. Yis nrab qaum nyob ntawm no na. Nyob li 4 nti xwb txog ntua lub nrov na, yis nrab qaum ces tsuas zoo li no xwb na. Raws li qhov peb xaiv na. Yis hauv pliaj nyob dhau plaws ntawm hauv pliaj puag saud lawm, rawm dhau khib kub puag saud na. Yis hauv pliaj zoo kawg kiag na tus no. Hais txog nyuj yis zoo ces swb tus no na. Yis hauv pliaj thiab yis xwb qwb ces muaj tib lub nyob nraum qaum kub nraum no xwb, li qhov nej pom no xwb. Yis xwb qwb los siv tib lub no, yis hauv pliaj los tib lub no xwb. Yis zoo kawg kiag na tus nyuj no. Ua do duav saib duav ntev li cas na. Ua ntawm no mus na. Ib do, ob do, peb do, plaub do na. Ua nram no mus kiag na, yog ib yam li tias ib txhia kuj nyiam ntsuas nram no mus na. Ib do, ob do, peb do, plaub do, tsib do kiag na, ua nram no mus duav ntev kawg kiag thiab. Ko tw muag li no na. Ko tw ntev ntev dhau plaws lub qhov raws rau puag hauv na. Leej twg ho muaj siab nyiam thiab no ces kuj ho nug tau thiab na, cov me nyuam nyuj zoo nkauj no muaj tsawg tus na. Yog hais koj tus xov tooj no, koj tus xov tooj cas? 030. Ces li cas? 5608837. 0305608837. Leej twg ho pab nyiam thiab no ces yog xav nrog tham no ces hu los tau rau tus xov tooj na, Nyiaj Yeeb Kwm tus na. Leej twg ho xav nrog tham hais tias tus nyuj no ho nrau zoo li cas rau li cas los yog hais tias ho nyiam li cas tham no ces hu los rau Nyiaj Yeeb Kwm tus na. Kub ces zoo li zoo xwb na tus no. Plaub ntxhib khuav, plaub pob ntseg zoo nkauj li no na, plaub pob ntseg kuj tuab tuab kawg kiag ntxhib ntxhib kawg na. Plaub pob ntseg tuaj tau tuab ntws li no na. Leej twg nyiam ces hu los nug na, hu rau Nyiaj Yeeb Kwm tus lej xov tooj no na, los yog comment rau hauv kuv tshooj YouTube hauv no na.